Cuando regresan a los cheques, ¿no? Es que ningún botón funciona para... A ver, y me lo dices hasta ahorita. Porque lo estaba intentando. Beto, te ves tenebroso. No, es que no sé, no sé... No, pues cómo no, ya nos avisó que no están las palomitas. Si quieres que no esté tenebroso, no. Los cerillos, esos troncos agarraron chido, Ya. Bueno, es 3 de abril antes del cambio de horario. ¿Se los quedan? Ya le está afectando el alcohol. No, está bien. No, chingues, que me lo como. Ay, ese bicho. Hemos prendido una fogata, estamos en casa de los abuelitos de Beto, de Tere. Ahora sí, es una Ahora fogata. sí es una fogata, no hay nada de luz, no sabemos dónde chingados estamos. Estamos enfrente del Pontiac, al lado de la casa de tu abuelo. Sí, A la derecha de este tronco. Entonces, ¿dónde está? Ubícate. Además traigo un Está celular oscuro, no se ve. Llevamos que tiene como GPS. 3 horas afuera de la casa de mi abuelo y no sé dónde. Y no nos abre. Nomás el paquete. la fogata se empieza a apagar, ¿no? No, mira, Vaya, señor. Y luego dice que me afecta el alcohol. Vaya. Pásame un babesco. Vaya, señor. Que me dé pena ajena. Es común en ellos. Oye, está en rojo, güey. ¿Qué cosa, chavo? Pásame un bombón. Sí, le apagué la luz. Pásame un bombón, ¿no? Ah, claro. Oigan. Bueno, no se ve, ¿verdad? No se ve, no hay problema. Ahora sí, es lo que nos oculta. Ah, no mames, tengo lámpara. A fuerza somos los únicos con una luz en todo. No, acá ¿En todo sí, el lugar? No, güey, no, entonces es chingón. Sí. Me cae que por esto sí vale la pena. Oh, no, empieces a. Ah, cayó ahí, Vas a güey, cayó quitarme ahí. mi malvavisco. No sé. César, no has hablado. Buena facultad, pero ahorita no. Eso de ahí en cárcel de mujeres, por eso no hablo. Yo Con no. razón tienes algunos así. Ay, ¿No le sale? Muy fuerte el fuego. Ay, ay. Me preocupa que se lo sepan también. Es que los conocemos. También estuve ahí. ¿Es que conocieron? ¿Es momento de confesiones o qué? En nombre de Gloria. ¡Ay, no mames! Bueno, eso sí también. Cámara. ¡Oye! ¡Atácalo! ¡Atácalo! Entonces por acá atrás. No mames, güey. Usaré en usarlo. No, pero ahorita que nos salgan por acá atrás, no, si no mete la verga. ¡Ay, guapés! No, quitemos allá y diga, vete a la. No, ¿qué saliste de la cárcel de mujeres? Mira los a nahuales. ver, no, a ver, ¿Qué se espérate. siente? Es como si estuvieras adentro. No. Ah, está quemando. No. También. No, tampoco. Ya no hay. No, bombones, no, Saúl está aquí al lado. me agüitan. Ah, espérate que Saúl tenga ganas. Te botea para ¿Qué te dan? No, Paga esa madre. no le voy a arrojar piedras, por favor. Mi refresco. ¿Se lo tomó Saúl? No, acá están mis bolsos. Gracias. ¿De quién es Sí, esa ¿ya viste?